Kristu nia pás hamutuk ho ita. Iha momentu ida-ne'e ha'u hakarak ko'alia kona-ba odamatan. Ita hotu hatene katak Na'i Maromak nia liafuan ko'alia kona-ba lalehan no infernu. I atu ba lalehan, Na'i Maromak nia liafuan dehan katak ita tenke liu husi odamatan ida. Entaun, karik ita hanoin, sé maka odamatan ne'e? Na'i Maromak nia liafuan iha João, kapítulu 10, versíkulu 9, dehan katak, ha'u maka odamatan, Jesus. Ida ne'ebé tama liuhusi nia sei hetan salvasaun. Entaun, oinsá maka ita bele tama iha lalehan? Na'i Maromak nia liafuan ohin ha'u lee tiha ona klaru tebetebes. Atu tama iha lalehan, tenke liuhusi odamatan ida-ne'e maka Jesus. Entaun, oinsá ita bele liu odamatan ida-ne'e? Ita tenke simu Jesus nu'udar ita-nia Na'i, nu'udar ita-nia Salvadór. Iha Kisah Para Rasul kapítulu 16, versíkulu 31 dehan katak, se ita simu, ou ida ne'ebé simu Jesus nu'udar Salvadór, Na'i Maromak nia liafuan dehan katak nia sei hetan salvasaun, no to'o ninia umakain tomak. Katak ninia umakain tomak mós hetan salvasaun. Entaun, atu ita tama iha odamatan ne'e, ita presiza simu Jesus nu'udar ita-nia Na'i, nu'udar ita-nia Salvadór. Iha Marcos kapítulu 1, versíkulu 15, mós Bíblia dehan katak ita tenke arrepende ita-nia sala. Ita tenke rekoñese katak ita ema sala-na'in, no presiza Jesus. I depois tuirmai, Na'i Maromak nia liafuan mós ko'alia katak fiar, fiar iha Na'i Jesus. Entaun, atu ita tama iha odamatan ne'e, ita presiza simu Jesus nu'udar ita-nia Na'i, arrepende ita-nia sala, no fiar ba Nia. Na'i Maromak nia liafuan mós iha Efésios kapítulu 1, versíkulu 13, 14, Bíblia fó garantia ba ida ne'ebé simu Jesus nu'udar Na'i, no nu'udar Salvadór. Bíblia dehan katak Na'i nia Espíritu, Espíritu Santu sei hela iha nia. Iha Pertama Koríntius, kapítulu 3, versíkulu 16, Bíblia mós fó garantia katak Espíritu Santu hela iha ita. Nune'e irmaun doben sira, iha momentu ida-ne'e ha'u hakarak enkoraja ita atu muda ita-nia moris, atu muda ita-nia hahalok liuhusi Na'i Jesus, liuhusi simu Jesus nu'udar ita-nia Na'i, nu'udar ita-nia Salvadór. Ha'u la hatene, maibé ha'u la koñese ita, maibé buat ida ha'u hakarak dehan katak se ita simu Jesus, se ita liu odamatan ne'e, Bíblia dehan, wainhira ita liu odamatan ne'e, maka Señór Jesus, Jesus sei simu ita iha lalehan. Tanba Jesus maka odamatan atu ba lalehan. Fiar ba, Maromak fó bensaun.